Vélinn gera það sjálf. Hún er stillt á. Hátt á svo. Hey, focus! Follow me!
Þetta er nýsum.
Já, í stúkuna. Bana po bruta. Vinda! Gjarnar fá!
Slasaður. Það hopp með það. Hingast. Alltaf í boltanum. Oh.
Ég hafði bara súmað brot inn í markið maður, ég var svo mikið að gera þetta. Aldrei farinn. Gunni lefur raðar í því. Gunni lefur raðar í þessu hver. Það er nú, hann var nú ekki með löglegri tæklingu upp sig í sig, sko. Jóna,
Það er ekki að hægja ljósin að Það er bara hún Til klukku tíma hann? Nei Það er bara að tala við bara allar verfin Rúnar Getur við löpið inn í ótökupið og kveikja á Komið að fá! Fljóðum við að Eða það? Rúnar lausnað með að erma þér. Já. Góglaði það. Hey, hey, hey. Svissa núma það? Já, mér sýnst það. Þegar hann Óli hann kannski skipt bara. Ég gera það stundum. Það er ekki markið í blíka leiknum. Grimmir að fá, klára þetta! Já, og svissa. Þá var það þrýr konar skiptustu þau. Er það uppverk frá ykkur eða gera þetta sjálfis? Þetta var fyrst svona rúlað bara. En svo eru orðin svo rútir en það er eitthvað að gera. Það að reyndi farin, það bara kemur hennar. Þetta bara ekki segja að gera sjálfur, sko. Svo, þú veist, þegar vantakar þessu við að maður er alltaf maður skilur upp svo hann er komin úr stöðu, hann er næði þinni, þá stundum bara skiptaði bara. Já, ok. Það er handenni kannski í 200 sonnir. Já. Er þetta lesendur í hverju öllu? Ég meina að þú er búin að einhvern leikmann í fanginu sem að gera ykkur hluti og svo kemur ykkur. Aðeim. Þetta er upptökum núna á Sævar sko. Aðeim. Og líki leikmann er bara til þú búinast. Koma stjóðar! Jói! Bæta þessu. Koma. Det var det. Det var det.
snýttir og mjög að sagði það ekki, þá skur ég að hlöfum í bóttan. Það er fættur. Það er ekki enn að heyri. Það er alveg viðbjóður að spila vörnum út svona manni. Það er rörfættur en það rekur enn að heyri. Það er ekki til að standa á löfum. Það er bara frátt í fólk. Það er tilfæðis fólkið það sko. Þetta bara há, há og plús. Þetta bara há, há og plús. Já, brúskar. Já, þetta er bara brúskar. Ekki andliti. Þú er gert. Fórum á markið. Það er ekki góðu staðinn sem markið. Nei. Sí, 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 sí,
Það er bara svona. Ég er um tóttir þess. Það er ekki lengi.
Hver leikur? Þeir leikja á tveir hann. Þú ert Anton. Ég sá hvað gerist. Það er skuð, spörkuðu saman. Það er ekki númerið. Nei. Varst baksveikur á hann hversu stór? Þetta ekki drung sem kom inn. Óskar! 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 Ja,
markinu eða? Ég náði ekki að tala við hana. Sælis. Ha? Upp í gám, bló. Á kamerun, sjáumst, væ. Elst. Thank you.
Dani, reyndu að spila!
Hvað er að koma bara? Hvað er að koma bara?
Nei, ég er það líka. Það ber svo mikið á alveg. Thank you.
Greit af harfiskum. Já, greit af þetta ekki. Bara. Thank you.
sleppa. Oh!
þetta semst. Ég læsti þessu markið alveg fyrir það. Já, þegar hann bara alveg við það hefði. Markið er stóð bara Ég er búið að fækka þessi stúku þá. Já, fólk í hlúðu. Það skil ekki því. Það var ekki verið. Heppir að enda Ja, das ist ganz gut. Das ist ganz gut.
Svo setta. Svekkja sig. Það tekur á. Þetta er líka eftir COVID náttúrulega. Það er ekki vanir að spila. Það er alltaf annað að vera eitthvað að laupa. Stoppa á YouTube. Thank you.